Mwaramutse canke mwiriwe bivana naho mwese aherereye, umunsi tugiye kubabwira uwazanye canke uwatanguje LACOSTE. Ikintu cose gifise intango yaco kandi kiba gifise uko catanguye canke kiba gifise n'uwagitanguje. LACOSTE ni iki? LACOSTE ni imipira dusanzwe twita LACOSTE benshi. Mbega yoba yatanguye gute? Vyoba vyagenze gute? Ushobora kuba udukunda canke nawe ushobora kuba ufise umugenzi adukunda canke ushobora kuba nubwo uba utagafise ukabonana uwundi ashobora kuba akambaye. Ushobora kurindira ukamenya vyinshi kuri utwo dupira twa LACOSTE kubera benshi baradukunda. Dukundwa n'abantu benshi cane. Mbese ushobora kwibaza uti mbega iyo LACOSTE vyatanguye gute? LACOSTE wowe wibaza ko iryo zina ryari izina ry'umuntu? Vyose ubimpe ikiganiro, ico ndagusaba no gukora subscribe canke s'abone kugira ngo uzohore udukurikirana canke ukurikirane ibiganiro vyinshi vy'ubwenge. Ndetse ukaja no muri commentaire ukatubwira nimba ari company canke marque ushaka ko twokubwira inkomoko yayo ndetse n'amateka yayo n'ibindi vyinshi. Nimba warakoze subscribe naho ushireko j'aime partage ndetse na commentaire. Ushobora kuba uzikunda kuzambara ariko unashobora kuba wibaza ati mbega zavuye hehe canke zazananye hehe, kuko abantu benshi turashaka kumenya inkomoko y'ibintu. Twebwe ico twita LACOSTE ni imipira dusanzwe twita LACOSTE. Ico benshi tutari tuzi nuko LACOSTE ari izina ry'umuntu, ikaba na marque canke ikirango ariko abantu turagenda tukabwira abadandaza impuzu tuti umupira wo muri LACOSTE. Iyo tutabonye kariya kagona kaba kariko ku ruhande rw'ibumoso canke ku ruhande rw'ibubamfu, biba bipfuye ntitwemera ko ari LACOSTE. Ego biba bipfuye kuko uwatumye udupira tw'utu-LACOSTE tubaho nawe yarayikunda, yarakunda ako kagona gacafye ku ibumoso canke ibubamfu. Ushobora kwibaza uti vyagenze gute? René LACOSTE ni umukinyi w'umufaransa wa tennis. Yabiciye bigacika canke yabaye icamamare mu kinyejana ca 20. Yarigeze no kuba uwambere mw'isi mu rukino rwa tennis. Yavutse mu 1904, maze mu 1933 niho René LACOSTE yatwara ihiganwa rya tennis ku rwego rw'isi. Umva ko yari yatwaye shampiyona ya tennis y'isi ico gihe. Ariko imbere yuko iryo higanwa ritangura canke iryo higanwa riba, yari yarasavye umuhungu wiwe w'umugenzi wiwe yitwa Robert George kumucapira akagona kw'ishati yambara, kuko ico gihe mw'iryo higanwa bakina bambaye amashati. Ico gihe mw'iryo higanwa ryo mu 1930 bakina bambaye amashati, bakina bambaye amashati ntibari bwambare twatanguye kwambara udupira ndetse n'ibindi, kuko ibihe mazi ko genda birakurakuranwa, udupira bagiye gutangura twambara mu nyuma. Ico gihe ihiganwa ryamugendeye neza cane aranaritsinda. René LACOSTE maze umugenzi wiwe Robert George aca mucapira yangona, bica bisa neza cane. Ico gihe kubera ko René LACOSTE yari asanzwe akunda cane ingona kandi abamubona bose bamubwira ko bimubereye, yaciye ahitamo gutanguza marque canke ikirango c'izina ryiwe izina ryiwe rya LACOSTE, kuko abafaransa barakunda kuyitirira amazina yabo bakayitirira amamarike akomakomeye, kuko twabonye za Louis Vuitton ndetse n'izindi company zikomakomeye zisanzwe zambika abantu. Marque yitiriwe LACOSTE yaramamaye cane muri sport na cane mu rukino rwa tennis. René LACOSTE yari asanzwe akina. Vyatanguye bakora amashati maremare, barahindura bakora amashati magufi,
mu nyuma bakora n'udupira ari natwo tugwiriye cyane muri iyi minsi, muri iyi myaka, kandi tunakunzwe cyane n'abantu benshi, na cyane cyane abantu bakiri bato. Mu nyuma bavuye bashika no ku birato, amapantaro, ndetse upfa gushyirako ya ngona bica biboneka neza ko ari ya marike ya Lacoste. Mu gihe ariko ka kagona benshi baca bashoka babona neza yuko ari ya marike canke cya kirango cya Lacoste. Lacoste yamye kandi n'ubu iboneka nka marike y'abantu bambaye neza. Nsanzwe muzi ko umuntu yambaye agapira ka Lacoste kenshi usanga aberewe, kenshi usanga aberewe n'uko kuntu aba yambaye, kandi iroshe kwambara ko iraremurutse. Bakambara cyane cyane haba ku zuba, kubera ko kaba koroshe gutwara cyane, ntikaremye. Naco gituma ivyamamare ku rwego rw'isi, haba umupira w'amaguru, umupira w'amaboko muri basketball, mu nkino nyinshi, ndetse ivyamamare mu buryo butandukanye, vyaba bakina amasinema, vyaba bakina ibintu vyinshi, barakunda cyane kwambara udupira twa Lacoste, barabikunda gose. Ndetse n'abandi bantu basanzwe gushika kuri jewe canke wewe dusanzwe dukunda kwambara utu Lacoste. Marike ya Lacoste ni imwe mu mamarike akomeye, ni imwe mu mamarike azwi cyane, bivanye n'ukuntu yagiye ironka clientele cyane, mu bihugu byinshi, bituma impuzu zaho zikundwa ku rugero rwo hejuru. Kuko bavuga ko marike ya Lacoste hari mangazine canke magaze zirenga ibihumbi 500 ku isi yose. Urumva ko ifise magaze menshi cyane, kandi aho Lacoste ifise umutahe, Lacoste isanzwe ifise umutahe w'imiliyaridi 2 zirenga z'amafaranga y'amayero. Lacoste ni imwe mu masosiyete ateye imbere, ni imwe mu masosiyete yambika abantu benshi banakomeye, kubera impuzu zabo zikunzwe cyane. Ese wari uzi inkomoko ya Lacoste? Ko isanzwe ari izina ry'umuntu, nkuko ziriya za Louis Vuitton ari izina ry'umuntu. Ushobora kuja muri commentaire ukabitubwira. Ndagusabe ko subscribe canke s'abone kugira ngo uzokurikirana ibiganiro vyinshi bica kuri iyi channel iminsi yose. Ndetse ushobora no kuja muri comment utubwire indi sosiyete twoshobora kubwira. Nimba ariko sinawushijeko jeme, bagitera insina commentaire, hanyuma unabisangize abandi. Ni benshi bashaka kubimenya, biyumviye ukuntu babimenya, bakabura ukuntu bashobora kubimenya, ubisangize abandi benshi bashoboye kubimenya. Ndetse unaje muri commentaire utubwire nimba ari inkuru twoshobora kubwira. Murakoze.